المشكل هذا تاع الليلة الزرقاء نلقاوها كما نقولوا بالعامية مدرحه. C'est ça, voilà. Donc je vais donner quelques astuces كيفاش نعرفوا كيفاش c'est la vraie ولا la fausse. Je vous conseille شريوها دائما حجرات ورحوها في الدار، ما تشروهاش en poudre parce que يخلطوا لها colorant. النيله هذيك اللي يديروها كشغل سناسل. Non. هذيك الحجرة تجي un bleu royal، تجي un bleu très راح لل violet شوية. Voilà. Du coup, هي هكا تجي à peu près. Bon, ça c'est un gommage. كيما la même couleur اللي راهي تاع l'étiquette. Voilà. C'est un bleu roi يعيطولو. Donc هاوليك هذا c'est un gommage facial au nila bleu. Donc il dit en forme de gel, فيه la poudre de coque de noix de coco, فيه des extraits de plantes et nila qui est ingrédient essentiel. هذا ينحي القشرة الميتة vu que c'est un gommage et il éclaircit pour le visage. C'est un gommage facial. Est-ce que يستعملوها الرجال والنساء en même temps؟ Trois fois par semaine. يحبوا اللي عندهم dépigmentation، les bronzés ويحبوا ينحيوا le bronzage. بكري بكري كانوا يجيبوها هكاك حجر ويستعملوها باش يبيضوا بها الحوايج. ومن بعد entre autres يكولوريو بها الحوايج ثاني. C'était un colorant naturel بكري باش يديروا الشاش تاع زمان اذا شفيتو. Du coup, voilà. والله مش فينا مريم، حنا مازلنا صغار. C'est vrai, c'est vrai, mais est-ce que سمعتوا بها، ce que je veux dire؟ La première. Parce que الشاش هذاك تاع الصحراء كيما نروحوا شفتوا هذوك les châles تاعهم اللي يديروا بهم هادو c'est coloré naturellement.